So, anga iako man·soania. Mikkang na·songmo. Iako anga de baitabao anga apply ka·achim, mikkang agangen, mija bilsi December jano apply ka·an, indiba anga ian speed ong·e man·chipja. Da·o sansiko anga nina ia·pila, ia angni pin. Sopajok, iko da·alon gapatgen, nianggen, nokchi jokchina golpo anggenmo. Na·songna anga iani gimin namilke aganatgen, da·o maike apply ka·genmo. Na·song video bon·e niangbo, na·simangna ma·sina man·genne. Hai, sakantiko rimchaksoa gitalgipa videonamo. Indakgimin da·alni videode iani gimin ong·genne. Iako anga gapatna gita am·enga. Ian Google Pin ong·ane. USA-ni on·atgipa Google Pin ong·a. Iako anga gapatna gita am·enga. Maidake gapatgen, jerangan ma·sija niangna gita man·gen. Jerangan YouTube-o kam ka·enga, uarangde jerangan ma·sikuja, uarangde ma·sina gita nanggenmo. Iako gapatgen, iako gapata na·simangna mesokatgen, maidake gapatna nanga apply ka·anikoba tariachim, indiba anga video mistake ka·anikoba anga delete ka·e galaiaha, indakgimina da·o anga, angni channel ge·sa donga. Description-o link donga, ian check ka·bo, anga uko monetize ka·na, ka·emna apply ka·joko, uno video-ko anga tariskagenne. Dake naprakgenok ne. Da·o iachini pin donga, iane. Iano pin ge·dok dongane. Indakgimina anga ia pinko mesokatjano da·ode. Na·song nikgen ia. Anga ia ge·gittamko mesokatenga, ge·gittamko mesokjawane. Indakgimina iko anga gapatgen, iako gapatjokosa nang·ni ino kam ka·e tangka man·gipa gimikan tangkade iano sokbagenne. Ua nang·ni AdSense account-ona iako gapatjokode nang·ni tangka sokbagenok. $100 ong·jok sokbagenne. Da·o an·ching iako gapatgen. Anga iako Tura Upper Chandmari post office-ona apply ka·a. Turako angade gimik address gimik on·a. Angade driving license habi jabi, mebarang bang·bata lekkarang Turao tariani gimin Turako on·aia. Songchinide bang·piljamo. Dake dakaijok angade lekkan double ong·ahamo. Na, video-ko jojo start ka·namo, agre betbet damjana ianode, an·ching da·o iaina, niainaha. Chrome donggenmo ia Chrome browser-ko open ka·bo. Chrome browser-chi napangemingna, anga ino search ka·oba gimapilplaiaimo, gimapilani gimin da·o ia search bar sikdepemna, Google AdSense set nanggen, ino da·o ia set ka·na anga ino Google AdSense nimna, GOOGLE AdSense, uni ja·manode. Iako sikdepataigenok, Google AdSense-ko go dakatebo. Uni ja·mande direct ichin Google AdSense-chini re·baaha. Ichini re·baani ja·manode Google. Degeno iano na·song ka·mo salonode na·song nikgen ia to do inbo nikengamo, ia to do ingipani ka·mo, ia verify nikenga. Ia verify-ko ka·bo, ne, mo, enter your pin ia aganengamo. Iano bisong pin, iano enter pin ka·na aganengamo, na·sio mesoko pin-ko mo, da·ode iano verify sikdepatgen, ia verify your pin sikdepatgen, ia ka·mo donga. Da·ode iako dake sikdepatgenok. Sikdepatani ja·manode da·ode iano dake on·titi saldobo. Saldoni ja·manode iano na·a chang chang nitaitaiboni ia pin ge·dokkon ia verify-ko sikdepatjokode ia to do inime sikdepatjokode. Ia pin dongamo. Da·si na·songna mesokatgipa pin. Ia pin ge·dok ia tariko gapatgen anga bingsplinane. Tariko pin-ko gapatgen. Name dake nibo changni chang gapattaitaina nosto ong·none unigimin name dake nibone resend pin daknaba nangjano mo dakjano sokbajokode gapatgenokmo. Da·ode ino gapatgen anga bingspli angni pin-ko gittam. Name dake changni chang na·song name dake nibone, name dake niani ja·manosa, na·song ia gapatemna ia ka·mao submit ingipa donga, ia submit-ko sikdepataibojokne, da·ode angade nimanjok tikse ong·jok changni chang niplane adine. Da·ode anga ia submit-ko sikdepatengaha, sikdepatbo submit-ko, submit, on·titi sengbone. Da·ode nikamo, your billing address has been verified. Da·ode ong·jok, nikjok. Idake daka da·o dakangaiaha. Da·ode ong·jok, mainanoba, mai problem dongkua, da·ode ong·aijokne, 2021. Verify ong·jok. Angni pin-ba bisong accept ka·jok, angni pin bisongni on·atbako. Da·ode an·chingde ja·manode mai dong. Da·ode an·chingde ino bank account-rang gapatgen. Uako an·ching next video niangskagenok. Ki·sango maike gapata, unona na·songna maike sokbagen. Na·song maike phone ka·e man·gen. Na·songna anga tarie agatgenne. Degimingna, na·song dike gapatboro ia. Na·songni skangba, na·songni bimingko gapatbo, amika, Maraksongma gapatbo, ja·mande, PHT ja·mande phone number ne, ua phone number gapatjok, ja·mande anga phone number anga gimikkon kimirata, miste namjawaro, mo ja·mande Post Tura, Meghalaya, midgina PO, Lower Chandmari, West Garo Hills, ni gapata, ja·mande, pin code 794002 nata, ja·mande Upper Wadanang, Tura on·taimana, PO Lower Chandmari, West Garo Hills, Meghalaya, on·taimana, pin 794002 on·taia, ja·mande Tura, Meghalaya daktaimingna. Angade aro pin code on·taia ne dike gapataia angade, ja·man angona sokbaia, aro bisongni phone pe ka·ba angona sokbaia ne. Dike na·song gapataibo, na·song dike apply ka·aibo, bilongen altua apply ka·nade. Anga angni channel ge·sa donga, uko jensalo anga monetize ka·na gita man·a, uno na·simangna uko anga, ukoba anga na·simangna talatgenne. Da·ode ian ong·aijok, na·simang dike chat-na gita man·gen, ian angni pin, ina na·songba nisa, nina sko na·song nibo, ian angni number ne. Da·ode na·song mamlakna man·jarajok, ian nikongaiba ian. Dakpile sila ia ga·subisu tarie on·a ia, ian ne, ian, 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 ian ne, ian, ian, ian ne. Ong·aijok, bye bye.